keluar dari sana. Ada batu besar dan ada pohonnya, sahabat. Pohon di pinggir batu. Mudah-mudahan nggak ada apa-apa ya. Saya juga kesini bukan mau ganggu. Ganggu di sini, cuman saya mau tahu saja. Ini airnya bening banget, sahabat. Ini air ini langsung dari hutan hingga melewati perkampungan dulu, apalagi kota nih. Ini langsung airnya dari sana tuh, dari hutan, makanya airnya bisa langsung diminum, sahabat. Oh, ini airnya jernih banget, bisa langsung diminum. Gak ada kotoran kan? Ayo coba. Manis, ini sih manis banget, teman. Kalau beli mah kayak lendral. Manis banget. Cuma airnya langsung dari gunung ya. Jadi nggak ada limbah sama sekali. Nggak ada limbah tuh. Murni Pasti jernih. di sini masih ada itu ikan udang pasti, ya, Mas. Pasti di sini banyak udang. Udang. Biasanya udang betah di air-air yang bening kayak gini. Nanti yuk kalau malam di sini ya pasti lumayan angker ya, horor soalnya ini. Kalau malam pasti lumayan angker, soalnya agak sedikit beda nih perasaan saya juga. Aura-aura mistisnya, sahabat. Tapi maaf saya kesini bukan mau ganggu, cuman saya hanya pengen tahu saja tempat-tempat yang kayak gini, belusukan ke tempat-tempat yang angker kayak gini nih. Sebetulnya kalau malam nih angker pasti. Ternyata anak buah tadi luhur. Mana? Kayak di dia. Oh iya, akan mbak di luar. Tuh. Kabelah di sana yuk. Kapan?
suara sahabat tapi nggak tahu dari mana nih. Sahabat, ini juga ada air tapi langsung keluar dari sana. Baterainya di mana? Dua baterai. Warna mentok. Oke. Itu keluar airnya, Hah? keluar cair. Warna mentok berarti. Ini airnya keluar langsung dari batu sahabat dari sana. Cuman buahnya mentok banget. Paling dalamnya 3 meter aja. Lanjut di sini, barangkali di sini ada